Салтаксене тӗрев кӳреҫҫӗ, ҫӗнтерӗве туптама пулӑшаҫҫӗ. Республикӑра пурӑнакансем ятарлӑ ҫар операцийӗ пыракан вырӑна черетлӗ гуманитари пулӑшӑвӗ ӑсатрӗҫ. Унта ӑна нарӑс уйӑхӗн 24-мӗшӗ тӗлне ҫитермелле. Шӑпах ҫак кун ҫулталӑк каялла ятарлӑ ҫар операцийӗ пуҫланнӑ. Пысӑк тиевлӗ машинсенче чи кирли, салтаксем валли ӑшӑ япаласем, апат-ҫимӗҫ, медицина хатӗрӗсем, аманнисене йӑтмалли наҫилккесем тата ытти те. Ҫапӑҫу хирӗнче квадрокоптерсемпе тепловизорсемсӗр те май ҫук. Хальхинче УАЗ, Нива, Газель пурӗ вунтӑватӑ автомобиль фронта яма хатӗрленӗ. Ҫав шутра аманнисене ҫапӑҫу хирӗнчен илсе тухмалли машинсем. Вӑрнар тӑрӑхӗнчи хастарсем те ҫак ӗҫе хӑйсен тӳпине хываҫҫӗ. Телеграм-канал эпир турӑмӑр ӗнтӗ. Унта пирӗн 5000 ытла пуҫтарӑнса ҫынсем специальный счет ҫине укҫа та куҫарма пултараҫҫӗ. Камӑн урӑх, урӑх япалапа пулӑшас килет, вӗсем япаласем илсе килсе параҫ. Кам машинӑсене ахаль парать, кам хӑш-пӗр машинӑсене эпир хамӑр укҫалла илсе ӗнтӗ пуҫтарса, юсаса, хатӗрлесе паратпӑр. Пирӗн районта темиҫе автомобильный мастерскойсем укҫа илмесӗр пире пулӑшаҫ. Эпир запчастьсем хатӗрлесе парса, вӗсем ревизи туса машинисене полностью ӗнтӗ хатӗрлеҫҫӗ, ремонт тӑваҫҫӗ, тӗрӗслеҫҫӗ, испытывать туса вара ӗнтӗ эпир ярса паратпӑр. Ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакан ентешсене пулӑшас тесе волонтерсем кашни муниципалитетрах пӗр ушкӑна чӑмӑртаннӑ. Кам салтаксем валли чӑлха-нуски ҫыхать, хӑшӗ окопсенче усӑ курмалли ҫуртасем, кӑмакасем ӑсталать, маскировка тумалли сетка хатӗрлет. Республикӑри усламҫӑсем, тӗрлӗ предприятисем, обществӑлла организацисем те айккинче юлмаҫҫӗ. Пирӗн Красноармейскинче пурӑнакан фермерсем, предприятисем ҫак 23 февраль валли гуманитарный помоще пуҫтарас шайра питӗ лайӑх хутшӑнчӗҫ, кашни хӑйӗн майӗпе хутшӑнчӗ. Унта эпир ҫимеллисем, запчастьсем, урапасем, грязевой урапасем те пӗр ҫам пекрех япаласем. Пӗтӗм пурте лайӑх хутшӑнса, лайӑх пуҫтарса пӗр газель виҫ тонна ытла пулчӗ пуҫтартӑмӑр. Салтаксене пулӑшас тӗллевпе нумайӑшӗ пӗрле фонда укҫа хывать. Хамӑрӑннисене пӑрахмастпӑр акцие пуҫарнӑранпа вӑл 40 миллион тенкӗ ытла пухнӑ. Ҫак укҫапа фронт валли кирлӗ япаласем туяннӑ. Гуманитари пулӑшӑвне салтаксем патне илсе ҫитерессине те тивӗҫлӗ шайра йӗркелесе яма пултарнине палӑртрӗ республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Кашни уйрӑмшар мар, пӗр автоколоннӑна пӗрлешсе ҫула тухни шанчӑклӑрах. Пирӗн халӑх ҫак ятарлӑ ҫар операцийӗ пуҫланнӑранпах пӗрремӗш кунсенченех питӗ тачӑ кар тӑрса халӑха хамӑр ҫар ҫыннисене те тата унта пурӑнакан халӑха та пулӑшма пикенчӗ. Анчах та вот ҫак ӗҫе питӗ йӗркеллӗ, пурте пӗрле пӗр юхӑмпа халь кӑна ман шутпа вӗренсе ҫитрӗмӗр эпир ҫак ӗҫе йӗркелеме. Ҫакӑн пек йӗркелени, паллах, пирӗн чӑн малтанах ҫакӑн пек ӗҫе пурте пӗрле пухнӑ май курма май парать, пысӑк юхӑма курма май парать, туйма май парать. Гуманитари пулӑшӑвӗпе пӗрле ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакансем республика ҫыннисенчен ҫырусем те илӗҫ. Кашнинче ырӑ та кӑмӑллӑ сӑмахсем. Тӑван тӑрӑхран илнӗ хыпар салтакшӑн тем пекех паха. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Дмитрий Ковалев, Бахтияр Велиев.